Imdukal, timdukal, s waṭas lxir d lehna, nṣuf yis-wen tikkelt nniḍen deg uṭṭun amaynut n tedwilt-nwen Adlis. Dɣa akka ass-agi aṭas n yedlisen i yellan daki ɣur-i, i d-yiwi inebgi-nneɣ Mass Saɛid Mecri, imi d yiwen isɣaren, ma nezmer ad d-nini, ugar n 41 iseggasen i yexdem deg usegmi d ccix n lakul. Si syenna yella yettaru yal tikkelt ma d-tɛeddi tikti deg wallaɣ-nnes, neɣ d ayen iwala, neɣ d tijmilin irkelli i yerra. Ass-a yusa-d s waṭas n yedlisen. Nekni ahat yewɛer a Dda Saɛid di tazwara nṣerḥeb yis-k, u ad k-d-iniɣ akken ur zmireɣ ad nehder akk ɣef wayen, ɣef tezdemt-agi n yedlisen i ɣ-d-iwiḍ. Ad neɛreḍ kan ad nextar yiwen gar-asen neɣ sin i wakken ad nehder fell-asen, ma yella d wiḍnin ad d-nini d acu yellan deg-sen, ahat i yimeɣriyen, i wid yebɣan ɛalṭara, balak ad ten-id-aɣen i wakken ad ten-ɣren. I tazwara kini, azul fell-ak a Mass Saɛid Mecri. Azul a gma. Allah yesselmek. Atta akka i d-nniɣ. S lferḥ i d-usiɣ ɣer dagi, xaṭer am ticki nettnadi quand même tafat, ad walin medden, ad ẓren d acu nxeddem, ur nxeddem ara tuffra, ayen i d-neǧǧa ur nettseḍḥi ara yis. Amdan iqedcen di 41, akka i d-nniɣ, 41 iseggasen, neɣ ugar n 41 iseggasen si leɛmer-nnek, ruḥen deg uselmed. Akka. Asmi i bdiɣ, nekk sɛiɣ 17 n sna, daxel la classe sɛiɣ agrud yesɛa 14 n sna. Naɛam. Acu n yiseggasen dagi? 72. Naɛam. Seg useggas n 72. Naɛam. Armi d 2013, armi d 2013, teffɣeḍ la retraite, akka i d-nenna, u si syenna akka i d-nniɣ, keččini, yeɛni, turiḍ, wass-a, yeɛni, deg yedlisen kan ay turiḍ, ad naf akken turiḍ ula ɣef tutlayt, turiḍ ɣef les règles, ahat swayes ttarun tutlayt, turiḍ, d tijmilin i txedmeḍ i waṭas n yemdanen, am Dda Muḥemmed Saɛid Ziyad, aniga, yeɛni, tenniḍ-as ad d-iḥekku. Turiḍ, yeɛni, société des mots et mots de société, neɣ, ma nezmer ad d-nini timetti n wawal, akked weqraḥ, neɣ i yellan di tmetti, akka, société des mots et mots de la société. Turiḍ aṭas akka i d-nenna, ama ɣef timucuha i warrac imecṭaḥ. Turiḍ ula ɣef la grammaire essentielle, amek ara iheggi wemdan i wakken ad isɛeddi akayad-nnes. Turiḍ, akka i d-nenna, les séquelles du passé, neɣ ayen i d-yeǧǧa wayen yedder wemdan. Aṭas akka i turiḍ, acu-t, nekkni ahat uqbel ad nekcem adlis n wass-agi, les contes du coin, akka i d-nenna, du feu. Ad nuɣal ɣer yiwen n wedlis i yura mmi-k, fell-as yeɛfu Rebbi. Amin. Yewweḍ leɛfu Rebbi, yesɛa 19 n sna. Ssmana u mbeɛd, taktabt-ines, wamma ad d-teffeɣ, ad tt-iwezzeɛ netta s ufus-is. Naɛam. D ayen i yexdem weḥd-s, ulac win i d-yeṭṭfen afus, ulac win i d-yemlan. Ad t-id-afeɣ ɣer l'ordinateur, ad ikteb, mi d-wwḍeɣ ad yessexsi l'ordinateur. Yexdem-iyi la surprise, mais tiyita i nečča uqbel ad naweḍ ɣer la surprise-nni, Allah ɣaleb. Naɛam. Akka, yeɛni d lajel. D lajel, d lajel. Fell-as yeɛfu Rebbi. Yeqqar l'école paramédicale de Tizi Ouzou. Naɛam. Ila tesdawit. Akked la formation paramédicale. Naɛam. Ikteb-as Rebbi, yemmut deg laksida, deg Mačči weḥd-s i yella. Mačči weḥd-s, ass-nni xemsa lerwaḥ i iruḥen. Naɛam. Xemsa i iruḥen. D lmektub. Acu xedmeɣ, ggulleɣ, taktabt-nni teffeɣ-d uqbel ad yaweḍ useggas deg wagi yemmut. Acu n useggas? 2004. Naɛam, deg useggas n 2004. Voilà. Naɛam. Alors, ssufɣeɣ-tt-id aseggas n 2005, le mois de mars. Naɛam. Mazal yewweḍ fell-as useggas. Sxedmeɣ-d 1000 les exemplaires, ṣeddqeɣ-ten i laxert-is. Naɛam. Mbeɛd, en 2015, ɛawdeɣ-as-d diɣen tikkelt, 1000 les exemplaires, ṣeddqeɣ-ten i laxert-is. Ur s-tenwaɣ ad as-d-ɛawdeɣ, xaṭer akk agad i tt-yewwin, qqaren-d belli ufan lefhama deg-s. Naɛam. Wa d-ini kan, akka i d-nniɣ, Sufyan Mecri, fell-as yeɛfu Rebbi, akka yella d mmi-k, yella d yiwen yeqqaren i wakka ad yeffeɣ d afremli, yella yettheggi akken ad d-yessufeɣ taktabt, taktabt akka i d-nenna, yeɛni tella deg umikru-ordinateur-nnes. Ur s-yeḥdir ara. Akka yettheggi i wakka ad tt-id-yessufeɣ, si sina netta, yiweḍ leɛfu Rebbi akken nenna, yiwi Rebbi lamana-nnes, akka, laksidat iberdan i d-igellun yal tikkelt, dɣa ahat ma nezmer ad d-nini netta, fell-as yeɛfu Rebbi, mi ad teqqim dima di ddakira neɣ di ccfawat n yemdanen, ma leḥḥun ilaq ad ḥadren iman-nsen. Akken neẓra i wayen iɛeddan ula lkar tetti, akka waḥed xemsa lmuta, d imejraḥ, aṭas imejraḥ i yellan, amdan ma ad ileḥḥu, yeɛni yessexdam ttawilat-agi, aṭaksi-nnes. Yella ttawil bac bnadem ad iḥareb ɣef yiman-is, ma yehwa-yas ad iḥareb ɣef yiman-is. Anɛam, anɛam. Xaṭer yella ma yehwa-yas, lakked ma ur s-yehwa ara. Llan wagad ur ttḥebbiren ara, llan wagad ttxelliṣen ɛla ǧal n wagad ur nettḥebbir ara. Wagi d lmuckil, xaṭer akini bnadem bɣiɣ ad xedmeɣ laksida, d lekdeb. Lameɛna mu iḥuder ara netta ad yaɣ tiyita, wa ad yeglu s wagad i yellan ttḥadaren. Anɛam. Waki gar snat tacciwin kan akken imdanen ad ḥadren iman-nsen, laksidat iberdan i d-igellun ugar n 4000 lmuta i useggas, d waṭas n imejraḥ, akka amdan ilaq ad iḥader iman-is. Akka mmi-k Sufyan Mecri, fell-as yeɛfu Rebbi, iruḥ, mačči d netta i d ssebba, mačči d netta i yellan yettnahar, neɣ akka yella yedda, yiweḍ leɛfu Rebbi, akka i d-nenna deg useggas n 2004. Keččini tessufɣeḍ taktabt-nni n mmi-k, anida deg-s, ma nezmer ad d-nini, timsirin, neɣ d ddurus, d ddurus n lakul, i wagad yettheggin iman-nsen ad sɛeddin le brevet. D ddurus, tebɛen le programme n lakul, tebɛen lbarnamej n lakul. Netta isewjed-itt-id, niqal ad ihegga-d bac ad yessekcem deg tamarin, ur yektib ara Sidi Rebbi, atan. Anɛam. Ugar kan, yeɛni, ma nezmer ad d-nini gar wayen yellan neɣ d wayen yexdem, ad d-nini akken, yeɛni, ملخص الدروس، التراكيب النحوية والصيغ الصرفية للغة العربية. Dagi ihḍer-d ɣef الجملة البسيطة والجملة المركبة, imudd-d الأمثلة, yenna-ak: شاهدت الفيلم فنمت. يجب أن تراجع دروسك كل مساء. يزعم أن ذلك البيت مسروق. Yeɛni dagi kan ma nezmer ad d-nini, u si sin, yeɛni yexdem-as, yeɛni tasalsul, ma nezmer, yella l'enchaînement, imudd-d, ma nezmer ad d-nini, imedyaten neɣ الأمثلة, si sina d acu d-yessufɣen neɣ الاستنتاج, d acu-tt الجملة البسيطة, d acu-tt الجملة المركبة. Yeɛni yessexdem lmux-is. Yessexdem lmux-is, akka i d-nenna, u yella yettɛaraḍ ad yessishel i watmaten-is, i inelmaden, iḥebber akter i wiyaḍ wala i yiman-is. Anɛam. Wamma netta yewweḍ, yeqqar deg lycée, acuɣer ara iḥebber i wagad ara yesɛeddin brevet? Anɛam. Yeqqar deg lycée d lweqt-nni asmi tt-yexdem. Asmi yekcem ar l'université, d afaṣel kan i mazal ur tt-ifeṣṣel ara, ur tt-yefriq ara, ur tt-yexdim ara meḥsub la progression i iwulmen. Wamma taktabt déjà tewjed. Anɛam. Mektub. Fell-as yeɛfu Rebbi. Sufyan Mecri, akka i d-nniɣ, d mmi-k, akka mmi-s n Saɛid Mecri i d-yessufɣen, akken i d-nenna, yella yettheggi adlis, akken i d-nniɣ, d adlis i yelhan, neɣ i izemren ula d tura ad t-ɣren akk inelmaden i wakken ad ẓren gma-tsen anelmad Sufyan Mecri, fell-as yeɛfu Rebbi, yella d win yettxemmimen, yessexdam allaɣ-nnes akken ad yaru idlisen i watmaten-is akk inelmaden, ama di nekkni dagi, yeɛni ayen yura yella s tutlayt n taɛrabt, yella yettaru ɣef nnaḥw, amek ara yexdem umdan, neɣ amek ara yaru الجملة المفيدة. تكوين الجملة وتركيب الجملة وأثر الكلمات، تغييرها، تركيب الكلمة. المهم، c'est que akk, xaṭer tagi, nniɣ-ak, xedmeɣ-d, ça fait 2000 i d-xedmeɣ les exemplaires, kra n win i tt-yesɛan, yenna-k tenfeɛ-iyi. Ad ḥemdeɣ Rebbi. Imi win tt-yuran yella iɛedda-d seg wayen akka i d-nenna, yella d anelmad, yusa-as-d yeshel wayaki, akka i d-nenna fell-as yeɛfu Rebbi Sufyan Mecri, i yemmuten akka i d-nenna, laksida iberdan deg useggas n 2004, taktabt-is teffeɣ-d ass-a, tleḥḥu, ɣran-tt aṭas inelmaden, acu-t nekkni ad d-nini kan i yimdanen, laksida iberdan, D ayen iweɛren, amdan ilaq ad iḥader iman-is, ur ilaq ara ad iẓeṭṭem kan. Lemḥadra tameqqrant. Labeɛda di tallit ma yella ccetwa, yella yeɛni yecceḍ ubrid, tella nnda, ddaw lḥal, amdan ilaq ad iḥader iman-is. Ad nuɣal tura wedlis wis sin, Mass Saɛid Mecri, Les contes du coin du feu. Yeɛni dagi d timucuha. Taɣmert lkanun. Nɛam. Taɣmert lkanun, gad i d-yecfan i lkanun, jeddi-k a bnadem ad yeqqim lǧiha, tamɣart n setti-k deg lǧiha, ad heddren way gar-asen, ad ḥekkun, ttaken-d lemɛani, yerna ttnaṣaḥen-d. Alors, tidak tura d timucuha i tḥekku yemma Ɛzuzu, yemma Ɛzuzu s-qqareɣ. Mačči jida neɣ setti. Yella lxilaf gar yemma lakked yemma Ɛzuzu. Nɛam. Alors, tigi d ayen i d-tḥekku, nettat d tamlawit i tella, temmut en 74, mi leḥqeɣ-tt-id, tḥekku-d. D iḥkayen i d-teḥka, mi ara tafeḍ belli ad k-d-teḥku ad textireḍ gar lǧhada lakked lefhama, d acu ara textireḍ? Nettyif lǧhada neɣ lefhama? Aṭas ara yetnadin. Ad tesdukleḍ neɣ ilaq ad textareḍ? Nettat ad tferneḍ. Dagi d afran. Ma textireḍ lǧhada, lǧhada ur tdum ara. Ma textireḍ lefhama, lefhama ur tneffu ara. Tezga. Ma d agla bnadem, donc, ɛla ḥsab teqsiṭ-nni, amek ara txedmeḍ lmux-ik, ur tḥettleḍ ara, ad tmenɛeḍ iman-ik, yerna ad tsellkeḍ aqerruy-ik. Ma d agla tǧeɛleḍ d leqwa-nni swayes ara d-tawiḍ, ur d-tawiḍ ara. Taqsiṭ tḥekku-d ɣef ubaɣezniw, yeɛna-d yiwen uterras, iruḥ ad yegzem isɣaren deg lɣaba. Umbeɛd yesteɣleb fell-as ufellaḥ-nni s lefhama. Lukan ur iṭebbeq ara lefhama, yečča-t ubaɣezniw. Dagi lefhama teɣleb lǧahada. Lefhama teɣleb lǧahada. Tella tayeḍ, les sept melons, sebɛa tfeqqusin. Sebɛa tfeqqusin, d yiwen wergaz iruḥ-d ar yiwen umɣar n taddart, ad d-yeḥku leɣbayen-is. Yewweḍ-d ar dinna, atan amɣar-nni, lakked temɣart-nni yellan ttɛicin deg uxxam-nni, smeḥsen-as, ihder-d. Mbeɛd syina, lweqt imensi, mi d-yewweḍ lweqt ad ččen dessert, tewwi-d temɣart-nni tafeqqust, llan wagad yeqqaren tacemmamt, llan wagad yeqqaren tafeqqust. Le melon, c'est un fruit d awraɣ. Bon, amɣar-nni yettextiri, mačči d ta, mačči d ta, sebɛa iberdan, mačči d ta, mačči d ta. Armi d imi tis sebɛa-nni bḍan-tt-id, ččan-tt. Mbeɛd, nṭeq-d umɣar-nni, yenna-yas: "A Lḥusin, a mmi, acḥal tfeqqusin i d-iɛeddan?" Yenna-yas: "Sebɛa." Yenna-yas: "Ruḥ kan awi-d setta-nni nniḍen," i s-yenna i tmeṭṭut-is. Dɣa tinna tettxezzir-it-id. Mbeɛd argaz yedhec. Amek sebɛa tfeqqusin ɛeddant zdat-s, iwala-tent, yerna yiwet kan i yellan. Mais surtout, amek i msefhamen sin-nni mebla awal? Amek? Dagi bɣiɣ ad nẓer dɣa. Wagi, axaṭer, yenna-yak winna n zzman, yenna-yak tiṭ thedder. Ameẓẓuɣ isell. Ur yeḥwaǧ ara ad isell, ula d tiṭ ad twali. Amek? Ad twali, ad tehder. La, les gestes gar yemɣaren-nni msefhamen. Acuɣer? Axaṭer wwin-d yiwen ubrid. Diɣen netta, c'est le melon de la sagesse. Le melon-nni ifaq belli wergaz-nni Lḥusin i d-iruḥen yesɛa lmuckil netta d tmeṭṭut-is, belli lmuckil-nni ulac-it. Yefra lmuckil-nnes, yennejmaɛ s yiwet tfeqqust. Lukan d wiyaḍ, ahat ad awḍen ad yemzeggad wawal, dinna amɣar-nni ur d-iweṣṣa, ur d-yenni. Ur yehdir, ur d-yenṭiq. D tifeqqusin kan i iɛeddan. D tifeqqusin-nni kan, Lḥusin yettwali-tent, tella yiwet. Amek allarmi, anda llant setta-nni nniḍen, yufa-d belli setta-nni nniḍen llant deg lefhama. Toujours ad nuɣal ar lefhama-nni. Parce que d agla lɣaci ur ttemsefhamen ara, ur tezmireḍ ara ad d-tafeḍ lehna. Naɛam. Voilà. La tenna, Ma yella neddem-d taki, mmi-s ugellid d mmi-s, mmi-s ugellid, akked mmi-s uẓawali. Uẓawali, neɣ mmi-s igellil, ugellil. Oui, d'ailleurs, xtareɣ-asen-d ismawen. Mmi-s-nni ugellid, semmaɣ-as Crif. Pourquoi ? Parce que awal-nni Crif, s trumit yella wawal chétif. Naɛam. Myeqraben, yiwen lḥerf kan i ibeddlen. Naɛam. Donc, mmi-s-nni ugellid, sana 70 matlaten, ad yeṭṭes, iluɛeqqa lḥemmeẓ deg lqaɛa, yenta-yas-d. Alors yehlek. Mmi-s-nni uẓawali, ad yekker, ad iruḥ, yeṭṭes ɣef lqaɛa. Awi-d lmal, awi-d aman i lmal, ruḥ fers-d amkan-inna, ruḥ xdem-d wihinna, ruḥ xdem-d wihinna. Tameddit-nni, ad d-yaweḍ, ad d-iḍleq iẓra, ad ten-iqeɛɛed, ad isers aɛrur-is, ad yeṭṭes. Naɛam. Yufa-d, ad nufa-d, donc, mmi-s-nni ugellid yezga yehlek. Axaṭer tawat tettejhal. Tawat ur d-tettawi ara lehna. Win yerwan, dɣa ad yettbuɛbun, ad yeɛni win yerwan awufan ad yeḥmed Rebbi. Akka. Deg lbida ara yeḥmed Rebbi. Mais mmi-s-nni uẓawali, imi d-yekker tdegger-it ddunit, iṣeḥḥa. Donc, sselṭan-nni, asmi yehlek mmi-s, yettnadi anwa ara t-idawin. Yewwi-t mmi-s-nni, yewwi-t ufellaḥ-nni, yenna-as: "Nekk ad t-id-dawiɣ." Yewwi-t, ixdem-as am wakken i tt-yexdem i mmi-s. Lɣaci ǧeɛlen acu d akka. Yezmer i wayenni? Ay, yewweḍ ar din, iɛuned, axaṭer ma tufiḍ win iseggmen, ad tɛandeḍ ar ɣur-s, ad tseggmeḍ. Ma tufiḍ win iɛewjen, ad tɛandeḍ ar ɣur-s, ad tkemmleḍ. Naɛam. Donc, yewwi-t, iɛawen-d ar uqcic-nni, aqcic-nni ur d-nniɣ ara isem-is, Kamal i yisem-is, Kamal s taɛrabt, Kamel. Donc, yella lxilaf gar Kamel akked Chétif. Ala, asmi yesɛedda lweqt-nni dinna atan, yerra-t ufellaḥ-nni i baba-s. Yettxeddir baba-s, mačči d win akken i iruḥen yehlek i d-yuɣalen. Tameddit-nni nnan-as, lweqt imensi, yenna-as: "Ad yi-d-tawim agercal." Agercal ur t-isett ara sselṭan. Lweqt n yiḍes, yenna-yas: "Ad yi-d-tawim d iẓra ad ten-ssuɣ." Imatliten, yenna-yas: "Tixrewt-aɣ i imatliten." Aɛeqqa lḥemmeẓ yella yehlek-it, amek i yeṭṭes ɣef yiẓra? Yeṭṭes ɣef yiẓra, axaṭer dayen tuɣal-d ṣṣeḥḥa. Axaṭer yuɣal iɛac lɛic n lqaɛa, mačči lɛic-nni n tegnawt n wagad yettferfiren. Diɣ netta, bnadem yefka-t-id Sidi Ṛebbi, yesɛa sin iḍarren, ttrusun lqaɛa, ilaq ad yelḥu ɣef lqaɛa-nni. Mačči ad yettferfir deg yigenwan, aferfer-nni deg yigenwan, c'est pas... Yeɛni dagi amdan, ma nezmer ad d-nini, yeɛni acu tebɣiḍ ad tessiwḍeḍ keččini akkenni, yeɛni s tmacahut yecban tagi d-ḥekkun wat zik, sɛan iswi-nsen akka ad sfehmen i yimdanen, akken amdan ilaq ad yeddu, ilaq ad yexdem, ilaq ad yeṣber i wayen i t-yettaɣen, ilaq ad yesɛu leɛqel, ma ad yejmeɛ, iɛic ayen i s-d-yefka, wa ad yesteqneɛ s wayen i s-d-yefka. Anɛam. Ma d agla yettnadi ɣef zzayed, zzayed-nni yettawi-d nnaqes. Akka i qqaren yimɣaren n zik. Ula nekk d amɣar tura, ad t-id-iniɣ. Akka. Aṭas akka i d-nniɣ, yeɛni, tmucuha i yellan daki. Yeɛni, ma yella nuɣal-d ad ttweṣṣaya n lwaldin neɣ n ubabat, ayen imu semman le testament paternel. Ttweṣṣaya i ubabat, aql-aɣ neggra-d di zzman, ma txeddreḍ lwaculat, mmi-s yezdeɣ dihin, baba-s yezdeɣ dihin. Lexyuḍ-nni i icudden tawacult bdan déjà ttnejbaden. Naɛam. Netta lukan ad nxedder, ababat-agi ata yettaǧǧa-d lewrata mi ara yemmet. Asmi ad yaweḍ wass-is ad iruḥ, am wakken yewret, ad t-werten warraw-is. Walakin la tɛadit amek i werten. Ilaq ad d-yini amek ara sen-yefreq. Wannect-agi aql-aɣ nettɛici-t nekni, imɣaren-nneɣ ur ferrqen ara i warraw-nsen. Asmi ad qqiment tarwa-nni lweqt-nni n Faruq, ad tekker lgirra gar-asen. U yuɣal gma-s yesmenṭaq deg wayeḍ, yeɛni tiwaculin, aṭas i sent-iḍerru wayagi, ttemxalafen gar-asen. Alors, amɣar-agi ata yesɛa tlata warraw-is. Tlata warraw-is, mkul yiwen yesɛa yemma-s. Anɛam. Mbeɛd, isemma-yasen i tlata Muḥemmed. I tlata Muḥemmed. Asmi yekker ad yemmet, yenna-yas: "Hatah," yenna-yas, "sɛiɣ tlata warraw-iw, walakin syin ad werten." Anɛam. Wis tlata ur iwerret ara. Ayɣer? Nnan-as: "Anwa?" Yenna-yas: "Muḥemmed ad yewret, Muḥemmed ad yewret, Muḥemmed ur iwerret ara." Anwa Muḥemmed ur nwerret ara? I tlata Muḥemmed yisem-nsen. Netta akka i sen-isemma. Netta isemma-yasen i tlata Muḥemmed. Mkul yiwen yemma-s weḥd-s. Anɛam. Asmi mbeɛd yemmut umɣar-nni, yerna llan at taddart imi d-yenna akken ikkit, hedren watmaten-nni ad ruḥen ad nadin anwa Muḥemmed ur nettarew ara, isem-is, ur nwerret ara. Anwa? Nadi-d, nadi-d, ɛacen tiqsiḍin deg waydeg ula d nutni iban-d belli wwin-d lefhama ar baba-tsen. Asmi mbeɛd wwḍen, nekni, tmurt n Leqbayel, nesɛa awal-nni, mmi-s n tudayt ur iwerret ara. Naɛam. Akka i t-neqqar, akka i t-id-qqaren yimezwura. Da aqcic-nni umbeɛd wwḍen ar wanda yemlal d Ssyed, ufan-d yella ciṭuḥ n lexṣaṣ deg-s, heddren wway gar-asen, yenna-yasen: "Lameɛna ay atmaten, ad tsusmem, ad ken-ihdu Rebbi, ḥemmleɣ-ken d ayetma. Ur qebbleɣ ara ad d-tinim, axaṭer wihenna atan d uday, ma yesla-yawen-d ad txellṣem." Dinna d acu d-ibanen? Neṭqen-d idammen. Anɛam. Amek i t-yeɛqel d uday netta, ur t-ɛqilen ara widak-nni nniḍen? Ce qui fait idammen neṭqen-d. Iṣbeḥ-d umbeɛd argaz-nni wuɣur llan, d gma-s n yemma-s. Dɣa awal n umɣar-nni Muḥemmed yewwi, Muḥemmed yewwi, Muḥemmed ur yettawi ara, Muḥemmed-nni yufa-d anda yewwi. Ur nnuɣen, ur d-ǧǧin cceḥna. Wagi d lewṣayat. Daki, yeɛni, ma nuɣal-d kan tmucuha-agi irkelli akka, ahat nekkni ur nesɛi ara lweqt i wakken ad t-id-nini irkelli, aṭas n tmucuha i yellan. Ad nuɣal kan at zik, llan, yeɛni, ttmuddun ttrebga-agi ɣef lkanun, imi ɣef yisem-nnes akka timucuha ɣef rrif lkanun. Aṭas n leḥwayeǧ. Mazal tella tayeḍ tedduɣ, ad tt-id-sedduɣ. Ahat lweqt ad ɣ-yekfu, ur ɣ-yettkafi ara i wakken. D taktabt, d taktabt, ad compléter, xaṭer tagi tella la suite-ines. Anɛam. Tagi ɣef nekkni ad d-nini kan, yeɛni, uqbel ad d-nini tin ara d-iffɣen akka zdat, ncallah, ad d-nini kan adlis-agi, neɣ ayen umi tsemmaḍ timucuha ɣef rrif lkanun. Ad d-nini akken yeffeɣ-d ar tazwara ɣer tezrigin n Amal. Yettwaru s tlata n tutlayin, s tutlayt n taɛrabt, s tutlayt n tmaziɣt, s tutlayt n tefransist. Tefransist. I wid yebɣan ad t-ɣren, u ad d-nini aṭas n tmucuha i yellan, nekkni ahat ur nessawaḍ ara i wakken ad t-id-nini irkelli. D adlis i d-yeffɣen ɣer tzirigin n Lamal i yal yiwen yebɣan ad t-ɣren. Akka ad nuɣal ɣer usenfar-nnek, ara i d-tenniḍ. Xedmeɣ-as le titre Grand-mère me racontait. Yeɛni jida neɣ setti, yal yiwen amek yeqqar, ay d-teḥku. Voilà. Hedreɣ-d ɣef temɣar-nni i yettweṣṣin arraw-is, ad d-adreɣ tamɣart yettweṣṣin ula d nettat. Axaṭer tura amɣar-nni, wagi ad d-nuɣal meḥsub la cellule familiale, ajedriw n twacult. Ay trekkez ɣef sin, amɣar akked temɣart. Ur yettray ara umɣar-nni daxel n wexxam, ur tettray ara temɣart-nni berra. Nitni, yeɛni, msefhamen. Ulac awal, ulac sin. Ula xas ɣef ṛṛay n berra, yeɛni ttemcawaren. Ttemcawaren ula yeṭṭfen lmewqef iban anwa. Kullec. Anɛam. Ttemsefhamen ɣef kullec, u tikwal ttemsefhamen mebla ameslay. D wagi bɣiɣ ad t-id-rreɣ, ad nesɛu tiwaculin i yesmeḥsisen, anda ulac lhedra. Lhedra yeshel ad d-nerr akka i lweqt anida portable, lFacebook, tilivizyu, ṛṛadyu, yeɛni aniɣer terriḍ tura atan ṭṭfen-ak. Tura, nɛam. Tenna-t yiwet tmeṭṭut, ma bɣiɣ ad ẓreɣ